Queda cerrada la inscripción para todas las selecciones de categorías infantil femenina.